Эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүн түмүктүүр таһаардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ил Дархан Айсен Николаев киин куоракка үрдүк үөрэх икки ардыларынааҕы кампус тутуутун бырайыгын олоххо киллэрии боппуруостарынан рабочай мунньаҕы ыытта. Өлүөхүмэ улууһун биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Иван Алексеев төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгарынаммыт очнай уонна онлайн көрсүһүү буолан ааста. Дьокуускайга элбэх оҕолоох ийэлэри сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, ийэҕэ албан аат бэлиэлэри уонна үрдүкү наҕараадалары туттардылар. Тустууга анаммыт олох диэн көҥүл тустууга Арассыыйа уонна Саха сирин үтүөлээх тренера Иван Сивцев сырдык эрэйигэр документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Олохторун оҕону үөрэтиигэ анаабыт Анастасия Слепцова уонна Григорий Григорьев ааттарынан улуустааҕы олимпиада уонна чемпионат Тататааҕы лицей трейдинэн үрдүк таһымҥа аастылар. Ил Дархан Айсен Николаев киин куоракка үрдүк үөрэх икки ардыларынааҕы кампус тутуутун бырайыагын олоххо киллэрии боппуруостарынан рабочай мунньаҕы ыытта. Бу проект дойду президенэ Владимир Путин бигэргэппит өрөспүүбүлүкэ уонна куорат маастар-былаанын биир сүрүн бырайыагынан буолар. Аҕа баһылык университеттар лаборатория, научнай үөрэтэр киин уонна междисциплинарнай программаларга сыһыаннаах хаачыстыбалаах уонна конструктивнай этиилэри киллэрбиттэрин бэлиэтээтэ. Национальнай библиотекаҕа Өлүөхүмэ улууһун биллиилээх кыраай үөрэтээччитэ Иван Алексеев төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгарынаммыт очнай уонна онлайн көрсүһүү буолан ааста. Кини публицист уонна төрөөбүт дойдутун устуоруйатын туһунан кинигэлэр ааптардара этэ, үөрэх систиэмэтигэр түөрт тахса сыл оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ. Тэрээһиҥҥэ ыалдьыттар кини үлэтин туһунан дакылааттары уонна ахтыылары аахтылар, үбүлүөйдээх сылганаан арыллыбыт быыстапкаҕа маастар кинигэлэрэ олоҕун уонна үлэтин туһунан матырыйааллар көрдөрүлүннэр. Иван Алексеев Өлүөхүмэ улууһун устуоруйатын тыгар анаан алта кинигэни суруйбута. Олортон бииригэр сүүрбэттэн тахса нэһилиэк устуоруйатын сиһилии ойуулаан суруйбута. Бэйэтэ директор школы была, учуутал үлэтэ наһаа элбэх. Учуутал үлэтэ сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы бүппэт. Ол да буоллар түүннэри кини маннык кинигэлэри суруйбут. Ол суруйбута билигин потомоктар бу эдэр көлүөнэлэргэ хуураллыбат памятник курдук сылдьар. Онон буоллаҕына кини хаамай баҕа санаата диэн бу историяны билиэххэ наада диэн, историяттан үөрэниэххэ наада диэн уонна улуу дьонноргутун умнумаҥ, кинилэр холобурдарыгар эһиги олоххутун олоруҥ диэн. Норуоттар икки ардыларынааҕы хомус түмэлин төрүттээччи Иван Алексеев төрөөбүтэ 85 сылын туолар. Иван Егорович олоҕун саха норуотун култууратын, музыканы эрэ буолбакка, тылы-өһү харайыыга уурбута. Учуонай-филолог саха тылын фонетикатыгар, тыл тутулугар анаммыт элбэх үлэлэрдээх, норуоттар икки ардыларынааҕы хомус музыкатын киинин президенэ буоларын быһыытынан, билигин даҕаны искусство боппуруостарынан үлэтэ тохтообот. Бэлиэ күнүн үбүлүйдээх хомуһу тарҕатыыга анаммыт төгүрүк остуолу ыытан көрүстэ. Биһи хомусчуттар үөрүүбүт диэн буолар бу Саха сиригэр хомус музейа тэриллибитэ. Ол музей 35-36 үлэлээтэ. Уонна хаамай үлэ-хамнас көстүүлээҕэ өрөгөйө бу хомус тула музейын тула араас дойдуларга баар биһиги биир санаалаахтарбыт, биир идэлээхтэрбит эмиэ үлэлии сылдьаллар. Үчүгэй айар сибээһи туталлар. Онон биһиги дьоллоохпут. Республикаҕа норуот маастарын күнүн түмүгүн таһаардылар. Бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэргэ барыта 25 оройуонтан 600-тэн тахса маастар кыттыыны ылла. Кыттааччылар үгэс буолбут искусство араас салааларыгар бэйэлэрин үлэлэрин таһаардылар. Конкурстар түмүктэрэ 17 декоративно-прикладной искусствоҕа уонна үгэскэ олоҕурбут уус-уран айымньытын салаатыгар таҕыста. Биир саамай чаҕылхай түгэнинэн үгэскэ кубулуйбут Саха сирин норуоттарын сэлэлии хааммыта буолла. Манна барыта балтараа тыһыынчаттан киһи кыттыыны ылла. Тэрээһин түмүгүнэн аҕыс киһиэхэ өрөспүүбүлүкэ норуот маастара анал ааты иҥэрдилэр. Отто хаамай бу биһи выставкабыт Якутия мастеровая бу отон Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка бу республика үрдүнэн биллэр тэрээһин буолар. Эдэр көлүөнэ уже таҕыста диэн биһи бэлиэтибит. Оннуттан инникитин даҕаны бу сахабыт искусствота уонна биһиги бу республикаҕа олорор кыра ахсааннаах омуктарбыт эмиэ бэйэлэрин бу дьарыктара тэнийэн, оттон халханан барыаҕа диэн улахан эрэллээхпит. Дьокуускайга элбэх оҕолоох ийэлэри сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, ийэҕэ албан аат бэлиэлэри уонна үрдүкү наҕараадалары туттардылар. Дьүрүлгэн көмүс дорҕоонноро кутуллан дьоро тэрээһин саҕаланар. Киэҥ саалаҕа мустубут ийэлэр мичилийэ сандаараллар. Туйаара Панькова тоҕус оҕоҕо күн сырдыгын көрдөрөн сүрэҕинэн бигиир, истиҥ иэйиитинэн улаатыннарар. Нам улууһун ыала улахан кыыстара быйыл оскуоланы бүтэриэҕэ, кыралара үс саастаах. Хатырбытынан билэрбитинэн иитэбит диэбит курдук. Туохха спорт өттүгэр, творчество өттүгэр эгэйгэҕэ ытаһатыбыт. Улахан кыыспыт художественное с отличием бүтэрбитэ. Яхуга туттарыан баҕарар. Боксаҕа сылдьаллар. Ким остуол сахалыы оонньуутугар сылдьар. Ийэлэрбитин, эбэлэрбитин бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Туохтан да толлумман диибин, бэйбэбитигэр эрэннэхпитин эрэ барытын кыайыахпыт диибин. Элбэх оҕолоох уруулаах 17 күн күбүөйэ чиэстэннэ, бочуоттанна. Бырабыыталыстыба председателэ Кирилл Бычков сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээтэ уонна ийэҕэ албан аат бэлиэлэри туттартаата. Үтүөкэн дьон дьиэтээҕи түбүктэрин быыһыгар араас салааҕа сыралаһаллар, общественнай хамсааһыҥҥа төһүү буолаллар, туйах хатарааччыларын үлэҕэ сыһыараллар, кэрэҕэ угуйаллар. Туйаара Новикова Абый улууһугар олорор, сэттэ оҕолоох ыал күндү киһитэ. Улахан кыыһым уон саастаах, студентка ЕФЭК иккис курса, иккис кыыһым эмиэ студентка, кырам аҕыс ыйдаах, алта кыыстаахпын, биир уоллаахпын. Биэс сыл анараа өттүгэр бу мин труттартан соцконтракт ылбытым, онон ас астанар этим. Онтон үлэлээбитим, билигин эми по уходу олоробун, кырабына. Ойон-тэбэн оонньуур оҕолордоох ыал дьиэтэ сылаас холумтаннаах. Оннук ыаллар дойдуга ытыктаналлар, холобурга ааттаналлар уонна дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн өйөнөллөр, социальнай көмөнү ылаллар. Ол иһин сэттэ оҕолоох Анна Григорьева үөрэн-көтөн туран махтанар. Материнский капитал диэн ылбыппыт. Ол онтукпутун ыламмыт Дьокуускай куоракка дьыаламмыт онно туһаммыппыт. Онтон үһүс оҕо кэнниттэн эмиэ региональный материнский капитал диэн ылбыппыт, ону эмиэ ипотекабытыгар туһаммыппыт. Уонна булана дети столетий диэн бар буолбута дии. Аха, ол ону эмиэ туһаммыппыт. Оҕо этэҥҥэ чэгиэн сылдьарыттан күн күбэй ийэлэр үөрэн дьоллоноллор. Бүгүҥҥү бэлиэ көрсүһүүгэ эҕэрдэнэн уруйданнылар уонна гражданскай килбиэн иһин бэлиэнэн Ил Дархан итиэннэ бырабыыталыстыба грамоталарынан наҕараадаланнылар. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Айылҕаттан айдарыылаах эмчит Александра Чиркова туһунан кэрэхсэбиллээх кинигэ күн сирин көрдө, ураты дьылҕа диэн ааттаах кинигэни быраас уонна хомоҕой тыллаах хоһоонньут Мария Решетникова арылы дуйдаах хомуйан оҥордо уонна ытыктыыр биир идэлээҕэ норуот эмчитэ Александра Чиркова сырдык кэриэһигэр анаата. Саҥа таһаарыыга кини олоҕун, үлэтин уонна үтүө киһи быһыытынан толору арыйда, дьону-сэргэни сахалыы ураты ньыманнаан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурунан эмтээн, үтүөрдэрин сиһилии суруйда. Биллэрин курдук Александра Чиркова Абый улуу кырдьаҕаһын Көстөкүүн ойун кыра кыыһа этэ. Ону тумнаан кэлин дьоҥҥо-сэргэҕэ норуот эмчитин быһыытынан биллибитэ. Олоҕун бүтүннүүтүн дьон доруобуйатын харыстааһыҥҥа анаата. Онуттан улахан өҥөтө диэн кини аҕатын уонна бу саха ойуунун, саха ойууннааһынын аан дойдуга таһаарда. Онно улахан үлэлэрдээх. Онтон бу бэйэтин туһунан бастакы кинигэ буолар. Бу кинигэҕэ кини үөлээннээхтэрэ, биир дойдулаахтара, эмчиттэр уонна учуонайдар ахтыылара, ыстатыйалара киирдилэр. Онон кинигэ ааҕааччы биһирэбилин ылыа диэн бүк эрэнэбит. Тустууга наммыт олох диэн көҥүл тустууга Арассыыйа уонна Саха сирин түүлээх тренера Иван Николаевич Сивцев сырдык кэриэһигэр документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Саха араадьыйатын редактора Альбина Тарабукина сценарийынан режиссер Юрий Босиков бу проекка ылсан Кавказка, Осетияҕа, Москубаҕа тиийэ устууларын ыытан бииргэ үлэлээбит дьоноруттан, иитиллээччилэриттэн ахтыы хомуйан олус истиҥ киинэ буолан таҕыста. Манна Иван Николаевич оҕордэҕиттэн тренер буола үүммүт, сайдыбыт кэмнэрэ тустуу эйгэтигэр үрдүк таһымҥа тиийэ ыыппыт үлэтэ-хамнаһа, дьиэ кэргэнэ көстөр. Кулун тутар аҕыс күнүгэр, төрөөбүт күнүгэр Мааман ханаалга сарсыарда уон чаастан уонна Саха телевидениетигэр киэһэ уон чаастан тустууга анаммыт олох киинэ көстүөҕэ. Олус долгутуулаах таҕыста биһиэхэ бэйэбитигэн аҕабыт үлэтэ-хамнаһа олоҕо Бу олоххо тус көрүүтэ бу норуок хаха норуотуган тустуун таптааччыларга көрдөр билиһиннэрээри тустууга анаабыт олоҕун туһунан. Ситиһиилээхтик элбэх үлэни оҥорбут, туһаны аҕалбыт киһи быһыытынан сүрэхтэниэхтээх, хаалыктаах уонна холобур буоларын курдук диэн санааттан бу кинигэ даҕаны, киинэ даҕаны уһуллан бу туһалаах буолуо диэн саныыбыт бары. Хас да көлүөнэ оҕо тапталлаах учууталлара олохторун оҕону үөрэтиигэ анаабыт Анастасия Слепцова уонна Григорий Григорьев ааттарынан улуустааҕы олимпиада уонна чемпионат Тааттаҕа лицей тэрийиитинэн үрдүк таһымҥа аастылар. Бу күрэхтэһии уратыта диэн оҕолор иккиэ буолан хамаанданан үлэлииллэр. Элбэх оҕо сүрэҕэр үтүө өйдөбүлү хаалларбыт мин таптыыр учууталым диэн ааттыыр Анастасия Михайловна уонна Григорий Никитич иккиэн биир кэмҥэ Дьохсоҕон орто оскуолатыгар үлэлээбиттэрэ. Анастасия Михайловна аатынан алын сүһүөх кылаастарга тэриллэр олимпиада быйыл үһүс төгүлүн дьоҕурдаах оҕолору түмэр буоллаҕына, Григорий Никитич аатынан физикаҕа уонна информатикаҕа чемпионат быйыл сүрэхтэннэ. Бу олимпиадалары тэрийиигэ сүрүн төрүөтүнэн учууталга махтал уонна сүгүрүйүү буолар. Хасыат да үөрэх, эбиэккэ үлэ, эбиэттэн киэһэ олимпиада бэлэмнэнии, онтон киэһэ аны бараммыт заабытыгар тиниктэһэбит, онтон күһүн саас былааны баран кустуубут, хаастыыбыт, бултуубут, куобахтыыбыт. Иннин гынан били этигэр күн күҥҥэ хороҕор хорох күннэргэ төрөппүттэринээҕэр элбэхтэ алтыһар. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Анастасия Михайловна аатынан Олимпиадаҕа барыта 68 оҕо кыттыыны ылла. Ол курдук 12 оскуолаттан үһүс кылаастарга 18, төрдүс кылаастарга 15 хамаанда кэлэн бары өттүнэн билиилэрин тургуттулар. Хамаандалар тэҥҥэ үлэлээн, толкуйдаан уустук сорудахтары оҥордулар. Бэрт түргэнник толоро охсон тахсыбыт Вероника уонна Кыыдаана ким ханныкка күүстээҕинэн болҕомтолорун туһаайбыттар. Саха тылга уонна математикаҕа. Кыдаана? Кыдаана письменный тоххону литератураҕа. Батыктын сөпкө оҥорбуппу быһылаах дии саныыбын. Саамай элбэх кыттааччылаах үһүс класстарга кыайыылаахтарынан Туора Күөлтэн Ульяна Жарафовна үөрэнээччилэрэ Кузьмина Лиза уонна Туласынова Далаана буоллулар. Математиканы сөбүлүүбүн. Литературное чтениены кыайарбытыгар эрэллээх этибит. Улуус бастыҥ информатиктара, физиктара үс чаас устата үлэлээтилэр. Сорудахтар Григорий Никитич сөбүлүүрүн курдук оҕо мындырын, бэйэтэ тобулан таһаарар дьоҕурун, суоттуур сатабылын, анаарар толкуйун барытын хото туһанарыгар туһуламмыттар. Дьиэ марта тутта. А школьная программа туттар. Мана школьная программаны хаян үһүс заданиены оҥорбут. Блин, логиканы хайыы сылдьа үлле. Логика уонна школьные заданиялар барты наадалахтар микробер. Физикаҕа уонна информатикаҕа чемпионат 15 хамаандатыттан муҥутуур кыайыылаахтарынан Тааттатааҕы лицей ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Марк Луковцев уонна Эрчим Оконешников буоллулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Хаҥалас оройуонун Нөмүгү сэлиэнньэтин аэродромугар авиалесоохрана тэрилтэ исписэлиистэрэ бэлэмнэнэр сүүмэрдээһини аастылар. Квалификационнай экзамени республика биэс оройуонуттан кэлбит 49 парашютист баһаарынайдара чалхайдык туттардылар. Бэлэмнэнии программатыгар 12 ыстанааһын бу иһигэр хааччахтаммыт сиргэ түһүүнү хапта. Биэдэмстибэҕэ баһаар куттала суоһуур сезонугар бэлэмнэнии үлэтэ олунньуга саҕаламмытын туһунан итиэннэ үөрэтэр-бэлэмниир тэрээһиннэр муус устарыйга диэри салҕаныахтарын туһунан эттилэр. Хол үллүүбүн. Төрдүс сылым барда. Бастакы сылбар үөрэнэрбэр кутталлаах этэ. Ол кэннэ пока бастакы иккис прыжок кэннэ киһи куттаммат. Ото түлэбит оннук үлэбитигэр оннук үлэлии сылдьабыт. Груз бараабыт бастаан. Онтон буллаҕына туох бэйэбит таххабыт. Инструктор бастаан выпускайдыыр дьоннорун. Биэс киһини таһаартыыбын. Онтон биэс киһини таһааран бараммын бэйэм бүтэһик таххабын. Онтон буллаҕына түһэн бараммыт һээкийдэбини хомунабыт. Онтон буллаҕына һээкийбини хомунан чугаһатан бараммыт сорох һээкийдэбит чуть-чуть тэйиччи түһээччилэр. От һээкийдэбитин бараммыт хомуйтаан бараммыт хомунан күрдьэхтэбитин рулолабытын ылан бараммыт баһаарга таххабыт. Но бастаан ыстынарын хаҕана летчик наблюдатель эйэҕэ план биэрэр. Хадда үлэлиигин, хадда баһаары тутаргын, ол былаанынан тахан үлэлиигин. Если баһааргын хатаан туппа түгэннэх буллаххына подвалга гынаҕын. Горнай улууһун Өрт орто оскуолатыгар физико-математическай оонньуу оройуон сэттэ оскуолатыттан дьоҕурдаах үөрэнээччилэри түмтэ. Ол курдук орто сүһүөх кылаастарын оҕолоро барыта 12 хамаанда буолан, үс түһүмэхтээх тургутууну аастылар. Өрт орто оскуолатыгар тоҕуһуона сыллардаахха тэриллибит математическай хайысхалаах улуустааҕы Дьулуур лааҕыр сүүрбэттэн тахса сыл ситиһилээхтик үлэлээбитин түмүгэр манна физмат кылаас арыллыбыта. Онтон ыла ити 2000 сылтан үөрэх кыһата бу хайысханы сайыннаран, күн бүгүн физика, математика предметтэрин дириҥэтэн үөрэтэр оройуон биир бастыҥ оскуолатынан буолар. Физика уонна математика уроктарыгар, предметтэригэр оҕолору наһаа үчүгэйдик сайыннаран, сайынын дьарыктаан, үөрэххэ да киириилэрэ, игиэлэрин уонна угиэларын туттарыылара даҕаны Олимпиадаҕа да кыттыылара олох үрдүк таһымнаах буолааччы. Татьяна Алексеевна үлэлиир, кини сүрүннүүр бу үлэни физико-математическай хайысханнан кини утумнаахтык дьарыктанан маннык таһымнаахтык уонна ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар. Физмат ассорти манныга аттаах оонньуу оскуола 95 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан оройуон сэттэ оскуолатыттан дьоҕурдаах оҕолору түмтэ. Манна алтыс, сэттис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ барыта 12 хамаанда буолан үс түһүмэхтээх тургутууну аастылар. Ол иһигэр тест толоруута, задача суоттааһына киирдэ. Заданиелар син чэпчэки этилэр. Уонна биһиги командабыт күүстээх үчүгэй этэ. Биһиги оскуолабытыттан алта оҕо кэлбитэ. Биһигини атын-атын хамаандаҕа укпуттара уонна. Биһиги оҕолорбут өйдөөхтөр. Бастакы турбутугар 59 балл ылбыппыт. Иккиспитигэр киирэн 36 балл ылбыппыт. Мен 5 классын в качестве шестого класса кытынным. Дроптер бар этилер, биһи этини недавно асыппыт. Задачалар иин дроптерынан. Онтон барыта дроп курдук. Биирдэ кайдыбыт, биирдэ хотордубут. Москваҕа былырыын 2025 сылга медаль ылбытым. Будущее российской науки. Оонньуу саастарынан үс бөлөх харахсан ыытылынна. Манна кыттыылаахтар ааҕар-суоттуур дьоҕурдарын, өйдөрүн билиилэрин экспертэр дьүүллэригэр таһаардылар. Онтон тэрийээччилэр ахсааны суоту сөбүлүүр физика, математика наукаларыгар интэриэстээх оҕолорго анаан бу курдук интеллектуальнай турнирдары инникитин да тэрийэргэ былааннаатылар. Александра Хабычарова, Горнай. Кулун тутар алта глаукома харах ыарыытын бопсор күн Сунтаарга бу күҥҥэ аналлаах библиотекаҕа көрсүһүү тэрилиннэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы биирдэлээхтэрбит сырдаталлар. Кулун тутар алтыс күнэ глаукома харах ыарыытын күнэ. Бу ыарыы дабылыанньаны үрдэтэн, ньиэрбэни баттаан, харах киэҥник көрөр, далын сүтэрэр. Глаукома ыарахан харах ыарыыта. Кини үксүн удьуорунан бэриллэр. Бу ыарыы арыт биллэрбэккэ ыалдьыан сөп. Ол эбэтэр хараҕыҥ, төбөҥ ыарый да ыарый буолуон сөп эбит. Бу маны кэмигэр тохтотор, эмтээн барар туһуттан диспансеризация улахан көмө буолар. Глаукома диэн хроническай прогрессирующай ыарыы буолар. Кини буоллаҕынан харах давлениетын таһаарар, харах далын сүтэрэн көрбөт буолууга тириэрдэр ыарахан кутталлаах ыарыы буолар. Харах иһигэр уу оҥоһуллар, ол уу оҥоһуллан тахсан иһиэхтээх харах иһиттэн. Бу тахсааһыны ыарахаттары көрүстэҕинэн глаукома харах давлениета таххар. Ньиэрбэтин баттыыр, ньиэрбэ баттанан өлөн киирэн барар, өлөн баран төптөрү төҥүннэрбэт глаукома диэн манан коварнай куһаҕан ыарыы буолар. Сунтаарга глаукоманнан 574 киһи учуокка турар. Элгээйиттэн Сергей Ефремов бу ыарыыны үс сыллааҕыта билбитим диир. Учуокка турбутум үс-түөрт сыл буолла. Уонна үс ый буола-буола кэлэммин эбэһээт көрдөрөбүн, эмпинэн атабын. Бүгүн эмиэ ити ааспыкка кэлэн көрдөрбө давлением үрдүк диэбиттэрин иһин кэлэн эмиэ көрдөрө кэллим. Икки сыллаата күһүн куоратта кэлэн лазерынан эмиэ операциялаан барбыттара. Икки харахпын. Онтун үс ый буола-буола кэлэн манна эбэһээт учуоккалара курдук кэлэн көрдөрөбүн. Глаукоманы утары охсор күҥҥэ Сунтаар кииннэммит библиотекатыгар харах бырааһа аһаҕас кэпсэтии тэрийдэ. Хаастаах дьоннор харахпыт улам мөлтөөн иһэр. Уоннатан бу киһиэхэ хаамай күндүтэ доруобуйата уоннатан хараҕа иккис сүрэх диэн ааттанар. Онон бу маннык көрсүһүүлэр буолаллара биһиэхэ наһаа үчүгэй, өссө даҕаны кэлэннэр үчүгэй доруобуйаҕа туһалаах бэсиэдэлэр буола тураллара буоллар диэн баҕа санаабытын этэбит, махтанабыт. Кытаатан харахпытын харыстыах, ол туһугар чөл олоҕу тутуһуох, сөпкө аһыах, уһуктуох, утуйуох, сэлэспэ күөх экраныттан сынньаныах. Тускуана Горохова, Кабельян Адамий Сергеев, Сунтаар улууһа. Бу сыл саҥата сахалартан бастакынна Арассыыйа үлэҕэ Дьоруой Михаил Готовцев аҕуһун сааһын туолбута Дьоруой бүлүүдээх сылынан улууска киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытарга араас дьаһаллар ылыллыбыттара. Олортон биирдэстэрэ Килбиэннээх үлэ эстафетата диэн десанныын устар бөлөхпүт сылдьыста. Десант улуус геройдаах нэһилиэктэрин кэрийэр. Ол курдук бастакы күн Курбаһах нэһилиэгэр сылдьыбыттар. Үлэ албан аатын эстафетата диэн патриотическай уонна иитэр-үөрэтэр суолталаах десант буолар. Ол десанынан биһиги бу тоҕус геройдаах Уус Алдан улууһун нэһилиэктэринэн сылдьыахтаахпыт, биэс нэһилиэккэ. Биһиги Бэрт Ууһун нэһилиэгин Сыырдаах сэлиэнньэтигэр сылдьыстыбыт. Десант сүрүн сылынан киэн туттар чулуу киһибит Россия үлэҕэ геройа Михаил Готовцев айымньылаах олоҕун килбиэннээх үлэтин дьоҥҥо, оскуола оҕолоругар билиһиннэрии буолар. Элбэх оҕо кэлэн, көрөн, истэн көрдө, геройу көрүстүлэр. Өссө элбэх вопрос биэрдилэр геройга. Герой үчүгэй баайдык эппиэттээтэ. Уонна бу тэрээһин наһаа үчүгэй дакаастыйан саныыбын. Итиэннэ геройу тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга иттилэр, сонно Михаил Николаевич тус уопутун, билиитин-көрүүтүн фермердэрдиин үллэһиннэ. Сүөһүлэр туруктарын көрдө-иһиттэ. Өҥ буордаах, үчүгэй оттоох-мастаах дойду буолан сүөһүлэрин туруга олох сыл тахабыт сүөһү курдуктар түүлэн өҥнөн тураллар. Онон инникитин бу Елизавета Ивановна курдук үлэһит дьоннор үүнэн сайдан таххыахтара диэн мин бигэ эрэллээх бу дойдубар бараары турабын. Бэрт Ууһун нэһилиэгэр Ирина Олесова аатын сүгэр холкуоска 1931 сыллаахха эдэркээн Елизавета Бурцева үлэтин саҕалаабыта. Боруода сүөһүлэ кэлэннэр онно улахан үүтү ыабыттар. Оннуттан да бастакыттан бастакынан кинилэр онно үлэлээбиттэр. Ол ити племенной сүөһүлэри кытта. Оннуттан ити үлэлэрин түмүгэр 1957 сыллаахха кини социалистическай үлэ геройа буолар. Салгыы үлэ геройа Данил Бурцев, социалистическай үлэ геройа Анастасия Копырина, Россия геройа Михаил Стрекаловскай дойдуларыгар Хоро, Лөгөй уонна Өнөр нэһилиэктэригэр сылдьыахтара. Айаан Молокодин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Саха Сирин опера уонна балет театрыгар үс остуоруйаны холбоон туруордулар. Арассыыйа түөлээх артыыскатын Екатерина Тайшина салталаах труппа Фикрет Амиров айымньытын матыыбынан дьон сөбүлээн көрөн «Тысяча и одна ночь» балет саҥардыллыбыт версиятын туруорар. Бүтэһигин көрөөччү туруорууну китиһинчэ сүүрбэ үс сыллаахха көрбүтэ, бу сырыыга туруорууну өссө симфоническай оркестр киэргэтиэ. Саҥардыллыбыт балеты кулун тутар 120-121 күнүгэр опера уонна балет театрыгар көрүөххэ сөп. Ото сказка туһунан дии тыһыынча тысяча одна ночь диэн сказка бар дии. Шахерьяр былааны ол кини туох Механавар Султан кини былааны туох ити кыыһа Нуридаата хайыр ди тохтиха оргия изменять дир курдук һэр ону ылан ол кини кыһыран хайаан дьоннор кыттара бараларын казни гынан булаа ди ол казни гынарыгар булаана ити Шахерезада булаана бээтин кыраһыабайынан мудрость ну мудрый оҕус кыыс буолан кини сказкалары кэпсээн барар хайар уоскутар. Дьоҕус студияттан Саха сирин биир бастыҥ компаниятыгар тиийэ көмүлүөк айар холбоһук төрүттэммитэ 20 сылын бэлиэтиир. Саха төрүт иһитин хомуоһун оҥорон саҕалаабыт тэрилтэ бу кэрчик кэмиһигэр барбыт устуоруйата национальнай уйулуур дьүһүннүүр түмэлгэ Саха иһитин чөмчүүк сыдьаайа диэн быыстапкаҕа кэпсэнэр. Экспозицияҕа той оҥоһуктартан саҕалаан түҥ былыр туттуллубут иһит-хомуос сөргүтүллүбүт көрүҥнэрэ турдулар. Итиэннэ төрүт таҥаһы сэргээччилэргэ Көмүлүөк компания норуот култууратын иҥэриммит тигэн, оҥорон таһаарбыт көстүүмнэрэ алтатан дьахтар симэҕэ көрдөрүүгэ турдулар. Быыстапка биир ый устата үлэлиэҕэ. Бүгүн буоллаҕына бу юбилейный мероприятиебытыгар кинигэттэн олоҕурбут, үйэтитиллибит уонна тиллибит диэххэ буоллаҕа. Иһиттэн оҥордубут. Бу буоллаҕына саха иһити диэн кинигэттэн Гончарное дело Якутов диэн кинигэттэн көрүллэн барыта сөргүтүллүбүт үлэлэр турар буолаллар. Бу буоллаҕына үксүн буоллаҕына хаха иһигэр туттуллар күөс иһиттэр, күҥҥэ күннээҕи олоххо-дьаһахха туттуллар маллар диэххэ. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.